third quarter. Nakakalaro ka? Ano? Miguel, huwag kayo tumingin! Focus! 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 Huwag ka, Miguel, ha? Asa yung malaki niyo? Wala? May pasok siguro. Ilang, tulungan, tulungan! Rangko ba? Rangko! Dalawa lang. Kanina, bumubulong ka sa akin. Galing ka na dyan ka na. Let's go for please. Bola na. Phoenix. Harap na, harap. Kaya Tanor. Harap. Garcia. Rebound by Jake. Pass to Eddie Boy. Eddie Boy, hesitation. Jumper. Rebound. Basta mo na. Kalabaw na tumatama para ko sirkos eh. Uno! Tira. Keep the shot. Who's foul run? Foul number 13. 18. Wala ba penalty? Naka-foul na eh. Ito boy, nice pass. Ito boy, wala na. 5 to shot. Dong, tira dong! Foul. Foul. Who's foul run? Okay, foul number 18. Wala, basket din eh. Tama ba? Doon ka tinamaan daw, sa ulo ba? Bago ulo. May tama pala ako na nasagutan sa ulo ko. Kasama lang sa picture. Ang ulo ko dapat talaga talaga. Dalawa ang kalabangan. Sa pitong minuto. First trap lang. Hindi, okay lang naman. Ay, God! Grabe pasa yan. Huwag na tao nagpa-practice pa na to ah.
Duboy. Dito pa po sila. Foul. Substitution. Kailangan pala dito may nakadin. Halika Delpit, pamarong sa loob, pabako mo lang to. Kailangan may nakadin. Halika masakit. Ayan! Masakit yung masakit yung kamay? Pagkita mo na kamay Delpit, masakit tuhod lang naman sa atin. Lamat na kamay. Substitution. Ilan lamang, habol! Bigla cheat up ah. Ulan! Wow. Harap, Tiwin! Good! Sige! Sige, good! Foul. 27! 27. Substitution. Rocket Kilis 14 foul. Duboy. Tempo. Wala ng property. Anong quarter na yan, coach? Good! Feet. Wala. Wala! Wow. Grabe naman yun. Bawi, Paul! Bawi! Duboy. Wala. Duboy by Duboy. Duboy. 15 to shot. 10 to 0. Ay! Ay, nako! Sige, sige! Sige, baba! Sige lang! Akiri. Wala. Baba na nga na! Baba! Kita! Isa.
Wow, wala pa. Ay, slow mo ka pa, ha? 140 plus 2 minutes. Ilalim ka! Pakalayan mo lang yung babaw. Dito mo yan eh. Ito ba? Wag mo Hindi, kaya pagawa mo, Win, dahan-dahan yung open ka naman sa ito. Kaya gawa kong tataktek. Kinuha ko naman kay Jiggy Bola, kita ko sa Edmond kasi. Jeng, jeng, jeng. Pinga ka muna. Suka mo, trano nga. Bilasan nyo na maigay yung Ikaw, patok. Pag